Le vawisun chu channel a reh sawt ta bawk a. Hi ka umna hi mak in tel thei a, dangdai deuin. Muolhoi Dinthar area lai vel bawkte pakhat a ni a lai, nakie le in hung hriet chieng tho ka ring a. Hi vawisuna ka hung suklang nuom chu chem siema ka fe a. Chem kan siem tir tum a, Pu Ramthar, Lalramthar. Ama hi a talent an hnikna zawng thawin, insung enkawlna dingin hi sin hi a thaw ṭanna, a thaw ṭan dan hai nakie hung donate a. Vawisuna ka hung suklang nuom chu hi zuk en unla, a kut suok hi. Kei khawm hi, ama na design a na hi. Kei khawm ka dit dan takin, chite hi a nek a inrel varin kan siem tir a. A tawp taka ka hung suklang ding a ni kha chu lo en unla. Hi ti lo khawm design dang dang, nangnin mani dit dan nang angin in siem tir thei ni. Hi a number kha en unla. Hi number an call unla, design khawm in nuom le, phone-a khawm WhatsApp-a khawm in text pei thei in ta. Dan ang ang khan a siem pek thei cheu a ni ti chu, a lo thlirtuhai in inhnikna zawng a ni chun chu, ka lo suklang ni sien la. A nal thei khawp el a, chem siema hi an rel zang thei a. Saru khawm ngam dinga temper ka pek a ni chu tia maw. Ei la hmang sin naw a, kei khawm ka la hmang sin naw a. Ei hmang pha la chu tho ei ta. Ei khawm chu duthusam taka chu kan siem tir a na. Nakie le tawp taka a lim ka hung suklang ding a na, ha lo en unla, in dit zawng a ni chun hi number ei pek kha hnuoia kha khan iengtik lai khawm contact thei a um a. Thil pakhat ka lungrila hung inlang zau a. Profession ei ti, lekha fak zawng um ei ta, kut sin thaw khawm chu inhnik naw sa sa, iem ei zuk ta ding. Lampui dang um ta nawna leia inhnik naw sa sa, fak zawng khawm ei um thei a maw. Chuong lai zing chun inhnik zawng a kut fe zawng a zuk hriet a, an hnik zawnga fak hmuna sin a zuk thaw hi ka zuk ngai hlu riau a. Inhnik zawng hin, ei inhnik zawnga fak ei zawng hi sin thaw khawm an hoi bik ka zuk ring a ni chu. Chuleiin chun kha chu ei ngai la khan tang a ta, in ngai dan dan hung ni veng a ta. Kei ka zuk, hi a sin thawna hmunhai ka zuk en a. Mi a khu deu a. Ka zuk en a, an hnik zawng taka thaw ni leiin a sin thaw, ama khat chun sin thaw sien la khawm an hoi pek em em ka ring a ni chu. Chu lai tak chu. Le ama, tuin zuk holimpuina nei ei ti a maw. A sin thaw dan hai, tun ka chem a siem dan hai, process hai khawm chu, details in suklang naw inla khawm, a siemna khan, a video khan in zuk hmu thei ka beisei ni te, ama inpawlpuina zuk nei ti le. Pu Ramthar, chibai. Chibai. Na i sawl hmel de lum lum le kha mei lai. Hi iem, i professional lai hmang ta palan ta hi chem siem hi. Oh, Pathien zarin. A dang hi chu ka la en kai naw deu. Ana kha i tu bo va try ta zuk en kha de. At, nakie ta ka lo en kha. At, one man army ta pa ni mai. A kha tin. Idea ṭha khawp el a ni. Ban kha tin chin ropui deu a thaw. Tha tam tak lutna ding idea simple deu an idea hmang deu. Tin a sira. Good idea. Le kum iengzat inthoka i lo ṭan am an ta Pu Ramthar hi? Kum tak kha 2023. 23. Oh, chin chukna nei chung lo maw? Oh, ṭhana nei. Ti iem mi. Loin Pathien zarin. Pathienin talent kui mi pek rawn khawp el a ti lang. Chu hma khan hla sak dam hei lo thiem zalen ka hriet a, iem ban hran an ta ting bang kha. Hla sak chu. Iem ti ding tlangval lai po khan. Pathien malsawm zarin Pathien lai kha ka lo sak a. Thei le thei loin bikin hai a. Ka tlangval lai hi nga chem ka vuok thei ti hi ka la hriet naw reng reng. 2023 nuhmei ka hung nei kum khan. Ka lai kum khat khan a harsa em em a. Ka lai tak khan i Pathienin iem ti ding phone-a khan ka en fuk a. Hi blacksmith chem zei hi. Ka lai tak khan ka talent ka hmu suok ang kan ngai. Oh, phone an thaw i lo, midang an thaw i lo inspire chu maw, phone hmanga, okay. Chu India mi blacksmith hai kha ka zuk en en le kha khan, kha lai inthawk khan ka talent nei kha. Voi khat nan ka zuk thaw naw chu zai zaiin machine hai pakhat kan chawk a. Chu machine a inthawk chu zai zai ka hung thaw. Kum khat vel kha ka khatin ka practice ti lang zawr duk dak khawm naw. Nikum an ka zawr ṭan chau. A ni, i lo practice sawt le tina chu te maw? Oh, kum khat, khatin kan chuk. Oh, chu hi sungkuo chawmna taka i hmang a lan ta hi. Oh, Pathien zarin i ditsaktu an lo tam a maw. Oh. Siem hai ka lo dit, ka lo tam. Le khan Pathien zarin temper hai hi. I Pathien ṭhangpuina zarin a pek tieng pang hi a buoi ngai naw maw. Oh, oh. Chu kha a main tak hi chem hi i ti temper a na. Oh. Nal deu deu, vai hai nung siem a. Ruang tuk a. In ti ding a be an lang, hlam chi lo hai. Oh, oh, oh. Ei ka tai nuom lo na maw. A ni ngei. A thir hi nga lo kak lo bawng ti hai hi chu. Thir na, tulai spring hai hi. En la hi ngai dan hi maw. Hi hi a lai lunga kak a ni chu. Oh, thei ni chi lo, eng zei pha le hung inlang. Chun, hi ngai dan hi maw. Oh. Sunga kak a ni chu. Lai dam hi lo chat. Ka ngai dam kha. Ei siem zo ta hnung khan hmu thei ni ta ngai. Chu na a bawng ti. Oh, i thil siemtu chen hi iengzam customer i nei ta reng reng, oh. Zuk hril thei ding. Pathien zarin customer hi. I thil siem, nang i siem hi zawr dawk hi iengzam, inchik reng reng iengzam i zawr dawk ta ti hai. Ka siem dawk po tam. Inchik seng. Pathien zarin tam te kan chik seng. A ni, a ṭha le lawm. Chun chu hnam dang dangin Mirawng, Kairi, ei unau Kuki, hnam dang Mizoram chen lo phak ta maw. A ni ngei chu ti a. Customer taka chu ka hriet ching. Ching, hriet zo zai ta naw tina chu maw. Oh. Ṭha chuong khawp a i kut sira lo fe chu. Lawmpui um khawp el hi. Hi kei khawm hi ka chem kan siem tar na hi. A chanchin hi ka lo hrietna sawt ta chu. Ama hmu malamin ka tia vawisun chu hun kan awl tawp a. Ka zu fe reng reng a nih. Inpak um khawp el hi. Profession hi dang dang a um a, lekha fak zawng um i ta. Kut sin thaw khawm, kut sin thaw hi tam tak a um a, dang dang a um a. Ama khawm na kitu hai zuk hriet ang khan kha. A hranpa inchukna nei chuong lo. Maw, hi phone hmang ṭangkai pawl chu ni ding a ni kha. A phone a lo en a kha, a thiem zawng hai, an hnik zawng hai, a chi dang dang a lo um a ti kha, a tlangval lai chu hla tieng a lo ni de khawmin, a thaw ding tak a la thaw naw niin an lang a. Tuta mi hi a thaw ding tak a thaw, tam a ni khawm chu ei hriet chuong naw a, tuta a thaw lai zing chu a nia. Hma tieng pei a ditsakna inlan ni sien la ama khawm. Idea hi nei ṭha khawp el a hi an un la. In chi trek hi room chi trek a hin. A khat chau hin a um a, sun ni tlak tlak an hin. A room khawm hi a len naw khawp el na chu hi. Burip khakin a sinna dinga mamaw po chu a nei chikim thap chu ni. Entawn chi tak a ni hi. Kut sin thaw khawm ei thei zawng sin ang naw ni maw. Chuleiin chun vawisun hin lo entuhaiin, chem chu ei mamaw seng a, ina a chin khawm ni sien la, a len khawm ni sien la. Vaihai chem, voi khat, kar khat, kar hni hmang hai nek khan chu temper ṭha tawk taka siem thei lai nei ni ni um leiin, lo zuk dawr inla. Hmeruatna ding ti hai khawm. Maw, an thei vawng naw pram. Oh, thei vawng. Hmeruatna hi. A symbol hi mani za ka siem a, maw. Oh, design. Oh, zuk suklang reng reng ro lai khan. Hi khawm hi satukna. Oh, satukna. Hi chem lukui. Oh. A chi khawm a tam khawp el, siem sa khawm a tam a hi. Siem sa lo dit naw khawmin. Ei design, ei dit ang ang chu. Ziek dawk khawmin a lim ei pek chun hung siem thei. Oh. Ka lo hre ngai ta. Vawisun hi ka chem min siem tir a ni leiin, a siem dan hai a process maw na khi ta ei hung suklang khan. Tuin a la ro zing a. Ei hung suklang pei ding a nih. Pu Ramthar zuk indon reng reng ta hi a sin thaw hi. Iem i sin thawna hin, buoina harsatna dam i nei hi soisel ei ti ding am a nih, dan am a nih, dan naw am a nih ti hai nanga tieng panga buoina i nei i tuok a um ta. Pathian zarin tu chen chu buoina. lem chu ka la nei naw. Amiruokchu hieng a blacksmith hi pakhat a India dana ding chun chu certificate ni lan hril a. Company pakhat ve a ni lei hieng a chem siem ti hai. Ana chu, iemani chen ka buoipui a, council naw le thil ram tin hai. A ṭhen hril dan hin chu, chem siem chu a buoina um naw, ti pawl an um a. Chem a hin, silai hai, a naw thil ram tin hai siem ruok khan chu, a case lo dang nawk deu a. Chemte ruok a hin chu, iem chu ti ding, ina siem khan chu a buoina um dingin chu an mi hril pek naw a tam lem hin, a tam lem hin chu license a ngai ni ti pawl an um bawk a. Bazar-a khawm khin chem siem an um a. Hi pa khawm hi kan biekpui a, um dan chu hi laia ding, town tieng panga ding hin chu trading license, trading license a ngai a. Hi laia, eini Muolhoi khaw sunga ding hin chu a ngai bek an ka hriet naw. Aw, chu a um dan chu vaihai khawm khin a hranpa in siemna thei permit nei chuong lo tina maw? An nei chuong naw. Aw, a hranpa in blacksmith license hi, NC, iem ti ding Dima Hasao sung hin a um in ka hriet naw maw. Okay. Guwahati hai khawm khin zu ngai ve naw la chu um el thei a, amiruokchu ieng type chi am ti hi chu la hriet chieng naw. Aw, chawkbuoitu i la nei naw chun chu Pathien zarin la hlung pei chu tina ni la maw. Chuleiin chun in lo en a hi in hriet a ni chun ama khawm hi nakie ta number hung suklang a khan, a hrihai in lo hril hri ta maw. Buoina harsatna um an chun chu, ṭhangpui thei dan khawm lampui maw, ngaivenpui thei inla chu nuom um khawp el a nih. Hi thei tawk tawk an ama khawm hi insung enkawlna lo hmang ve nia. Nuom inhawi chienna lan naw a, a nuom zawng a ni lai zingin ama insung enkawlna le khan hi chu a thil siem chungchang hin dan le dun hre ei lo um chun ei lo ngen cheu ni sien la maw. Iengkim ei hriet famkim vawng naw lei khan, inṭhangpui dan khawm a um an le lampui sawrkar an thawk amanih an naw le, dan le, dan dam a lo um a ni chun chu, ama khawmin a thei tawk chun a bawl zui a, ei zuk hril tak, a zuk hril zo chau a nih tu khan. A thei tawpin a ngaiven a, tu chena ding hin chu chawkbuoitu chu an um naw chu nia. Diktakna inhlan a, hi nek a, a sinthlawna ei suklang pei a, customer khawm hung hau pei dingin ei zuk ditsak ni sien la. Kawng taka chun idea hi a nei ṭha kang khawp el ka zuk en a hi. Hlai lak a ei zuk hmu el a na, a kha te a lo thaw a nih. Iengkim hi a hlaptu, a design tu ama hi all in all a ni tawp a na hi. Designer khawm a ni a, manufacturer khawm a ni chu. Ama kut suok ngei a thuomhnuoi khawm hi. Pu Ram, Pu Ramthar hi, tu bo hi te iem, nangin idea i siem dawk a ni am, khawlaia DIY dam ei lo hmu am a ni am? Um dan chu hi. Sap ṭawng chun paddle hammer an ti a maw. Oh. Tin, yes. Tin lai pi le pu hai khan hi tiang thun bu hi ei suk hlak. Oh, oh. Kha kan zuk ngaituo, ka zuk ngaituo khan. Hi tiang thun bu ei suk chun saw tiang saw. Oh, oh, oh. Ai, dai lo dei chang ta le. Tiang pa hi spring hi ka lak phot a. Spring a inkei tir maw ha? Spring a. Oh, oh, oh. Spring hi ka lak phot a. A khan spring an tu khan. Oh, oh, oh. Ka zuk ngaituo. Ai, bu siem a lo ni chun, tin lai mi ka copy ni. Oh. Pi le pu hai hun lai ni. Tin bu ei suk chun hieng tiang pan. A sirna ding phat um ni. Oh, oh. Chuong type chun idea hi a ni. Saw spring saw, spring saw hrat ve ngai naw. Oh, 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 oh. Hi, a zuk hlap zo khan. Saw pa sun kei bak nawk pei a maw. Awm dan chu hi ei sir kha, zir khan a hlap a na pei. Oh, oh. Tina khan. Kha a spring khan a support che ni kha. Oh. Hi spring hin support dan. Oh, oh, oh. Idea ṭha khawp el a ni. Hi po khawm hi. Hi a mar tul hi. Oh, min a zang hmet ka tia. Hi thar ka lak sa. Hi 30 hoi. Oh, oh. Thleng ding ka ti deu a maw. Awm dan chu pakhat. Hi a rik lai zing, hi lai thirin bawk ding ka tia. Hi a weight kha a rik naw um kha. Chu a lailunga hrui kha ieng ti ta, ieng ṭangkaina am a ni kha? Hi. Oh, oh. Awm dan chu hi. Hi va kei tun chu. Hi va spring hin, hi kei a maw. Thir hi kei a. Hi thir hi nga hlap ding a, hi a hrui hi ngai naw. Hi ngai zawm ding maw hi. Hi hrui bo. Idea ṭha ṭek ṭek khawp el a nih. A hlap fuk thei naw. Alignment a siem maw. Ang type kha. Idea hi a lo nei ṭha nih. A vel vel a nei hril el a nih maw. Ama kha ta sin thaw a mamaw dinghai chu lo phuk dawk tawp chu ni chu. Tuai chu hi hi. A um ta le hin i nga sa khawm sin la. Ngai da hi chu. Darkar tam lo maw. Oh, pum. Oh. An hung in ling an lo. Okay. Idea bil a ni maw. Idea bil tawk a nih, idea sang. Nakie tak chem hung suklang khan la design khawm a dang deu deu an ta hi. A design ka zuk hril a. Ka dit dan ang tak an hung suk ding an ta.